A very good morning everyone. Aji laga news tu hoile shuru kuribo. Sabse age khobor tu hoile ena ase ki UP mane Uttar Pradesh laga Ballia District Hospital te tu hoile 3 din laga bhitor te 54 manu khan tu hoile mori jaise koina koa ase. Aru 400 manu khan tu hoile hospital te currently treatment khan loi ase koina koa ase. Ballia District Hospital laga doctor pa janaise ki manu mori ja reason ekta tu hoile weather tu hoile bishi gorom thaka nimite eneka hobole chances bishi ase koina koise. Temperature tu hoile etu Uttar Pradesh te 40 degree upor te bi hoi ase koina koa ase. Aru Uttar Pradesh laga alag alag district te bishi bia para gorom khan hoi ase koina koa ase. Etu mamla upor te tu hoile yate investigation khan bi kuribole ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta khobor pai thaka tu Prime Minister Narendra Modi para ja kali laga din te Mann Ki Baat laga 102 episode te tu hoile janaise ki country para tuberculosis mane etu TB etu ke tu hoile 2025 laga saal bhitor tak tu hatai dibole tai para target kuri kena ase koina koa ase. Etu saal laga International Day of Yoga laga upor te bi PM Modi para koise ki etu saal laga theme tu hoile Yoga for Vasudhaiva Kutumbakam ase koina koise. Prime Minister Narendra Modi para aru koise ki United Nation headquarter te tu hoile tai para first time yoga session ke lead kuribole ase koina koa ase. Yate apni khan laga jankari karne moi koi dibo ki Manipur te tu hoile protesters khan para tu etu Prime Minister Narendra Modi laga Mann Ki Baat tu hoile na hunibo koina koa ase. Tai khan para koise ki Mann Ki Baat nohoi kena Manipur Ki Baat koina kobi koina koise. Aru iman ekla nohoi kena tate Manipur te protesters khan para tu hoile juntu Mann Ki Baat tu etu Prime Minister Narendra Modi para radio para kuri thake, etu radio khan bi sob Manipur te bhangai di kena bia kuri ase koina koise. Etu upor te ami khan sob bi jani ase, 1 month para bi bishi hui thaka tu Manipur te jhamela bishi bia para manu 100 upor te manu muri na ahe tu hoile yate Manipur te tu hoile bishi halat bia thaka homoi te Home Minister Amit Shah hobi, nohoile bi PM Modi hobi, nohoile bi state government hobi, etu khan laga side para tu hoile itya tak bi Manipur te ekta shanti anibole napari kena manu khan tu hoile bishi ekta chinta aru tension te ase koina etu bi apni khan sob manu ke janai di ase. Ekta khobor pai thaka tu Koko Doyang road te tu hoile heavy vehicles khan up down kuribole ban kuri kena ase koina koa ase. Etu Rahul Bhanudas juntu Zunheboto laga DC ase, tai para koise ki pani continue gira nimite aru landslides khan to hoi thaka nimite vehicles khan ke up down kuribole ban kuri dise koina koa ase. Vehicles mane etu hoile khali heavy vehicles khan karne ase. Yate DC Rahul Bhanudas para light aru medium vehicles khan bi etu hoile Koko Doyang laga rasta te jai thaka samay te alert thakibole request kurise. Aru DC para etu bi janaise ki tai khan para notun order nadia tak tu hoile yate etu heavy vehicles khan tu etu laga rasta te najai kena etu VK Alichen Akuluto Zunheboto laga rasta para hi tahan ke jabole directive kurina ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. National Highway 61 laga road construction laga upor te WVYO para mane Wokha Village Youth Organization para district laga Deputy Commissioner ke ultimatum ekta dise koina koa ase. Yate Wokha Village Youth Organization para 6 din laga bhitor te tai khan laga demand ke sai dibole administration logote request kurina ase. Organization para retaining walls tu hoile dismantle kuri kena thick stone khan tu mane pathor khan tu hoile use kuribole koise. National Highway 61 te proper drainage banabole mane bhal nala khan banabole aru land compensation mamla te address kuribole rasta te thaka electric aru telecom poles khan tu hoile remove kuribole demand kurise. Aru tai khan para etu bi koise ki jodi administration para tai khan laga demand to sai dia nai koile to etu Wokha Village Youth Organization para tai khan para kiba ekta tu hoile steps nijor hi lui lobo koina koa ase. Ekta khobor pai thaka tu Kohima Municipal Council para ward panchayats, councils aru ward colony sector sanitation committee khan sob ke drainage te waste mane letra khan tu hoile phekabole nadibo aru ghor khan banai thaka samay te drainage te tu hoile letra khan phekabole mana kurina ase koina koa ase. Yate jodi kunba para etu niyam to namanile tu hoile tai khan laga opor te fine bi lobole ase koi kena Kohima Municipal Council para janaise. Aru tahan para etu bi clear and cut kuri dise ki jodi kunba manu para first time galti kuri ase, mane first time tu garbage khan phila tu dhuri paise koile, tai khan laga opor te 500 rupees fine hobo. Aru jodi second time galti kurile tu 1000 rupees fine lobo. Aru duibar para bi bishi jodi tahan continue enia kam kuri thakile tole 2000 rupees to fine lobole ase koi kena Kohima Municipal Council para tahan sob ke bi janai di ase. Aru tahan para etu bi koi dise ki etu fine lua laga poisa tu hoile ward, colony, sector te tu hoile sanitation laga kam te etu poisa laga juntu fine khan ase, etu khan para tu hoile etu kam khan use kuribole paribo koi kena Kohima Municipal Council para janaise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.